Oke, everyone, welcome back lo narapela video bilong yumi. Bai yumi lukluk lo Veena Khalipa. Veena Khalipa em wanpela Persian instrument, yumi save yusim long measurim ol any body or object, for example, bolt or anybody that em i gat wanem ya, hol long namel, kain olsem, mostly. O yu ken measurim tu ol liklik ol object nabaut. So, em wan precise instrument that yumi ken yusim long measurim internal diameter, oke, external diameter na depth bilong dispela body. For example, olsem wanpela bolt nabaut, kain olsem. So, before yumi go, yumi lukluk sampela ol features bilong em pastaim. So, dispela em internal jaw, em bai putim, for example, sapos yu putim, yu laik measurim internal diameter bilong wanpela bolt ya, em bai yu suvim dispela tupela jaw ya, dispela go insait nau, bai yu measurim inside diameter. Na dispela em outside. Yu bai putim bolt namel ya nau, yu measurim outside diameter. Oke, kain olsem, o paip nabaut, ol kain ol samting olsem. Nau, dispela pat ya main scale, em dispela pat main frame, em dispela ya kam olsem na go olsem ya, em kontainim main scale ya. Em, so long sait bilong scale, em yumi gat metric scale na imperial scale. Metric scale em tamblo long hia, em dispela em measurement long millimeter, na imperial scale em measurements long inches long antap. Em sait bilong scale, oke. Yu lukluk long em, bai yu lukim locking screw, em taim yu putim object long em nau, yu ken lokim daun na yu kisim measurement. Em kain olsem na dispela em yumi save putim finga na muvim, em clamping lever nem bilong em, em dispela liklik sekol ya. Em save pas wantaim vernier scale. Vernier scale em dispela pat ya, em gat liklik scale bilong em, em movable part, em wantaim dispela pat na dispela pat body insait, o yu ken putim body long hia na measurim, bikos dispela na dispela na vernier ol save move, ol save slide go kam long dispela length ya, em. Oke, dispela em vernier scale, em dispela scale antap ya, em movable wan ya. Oke, laspela em dispela probe ya, em depth measuring plate ya. Em dispela probe em, taim yu muvim dispela go daun olsem, along long dispela distance o length ya, em dispela tu save go kamap longpela. Em, nau yu ken measurim depth bilong dispela body o object yu laik kisim dimensions bilong em. Oke, nau sait bilong reading, first thing yu identify main scale o vernier scale, that basically means yu setim ap, kain olsem yu pusim dispela go kamap zero bilong vernier na zero bilong main scale, tupela mas in line wantaim, so that machine, I mean, instrument bilong yumi em ready long measurements, em bai no gat error, because tupela zero in line, em kain olsem. Nau namba tu, yu ridim main scale. Nau, main scale em basically em bai kisim whole number, bikpela whole number we zero bilong vernier em go pas long em. Sapos em in line wantaim wanpela whole number, yu kisim dispela namba stret, then em exact value. But sapos em abrusim dispela whole number liklik, nau em bai miksim dispela point o decimal point using vernier scale ya, em. So for example, sapos yumi measurim diameter bilong wanpela object na em stap stret long, wanem ya, 10 mil, na em bai yu tok olsem em 10 millimeter, because zero bilong vernier em in line wantaim 10 millimeter. Na bai yu tok diameter bilong em em 10 millimeter, em kain olsem. But sapos em abrusim liklik 10 millimeter, nau dispela point o dispela mak em abrusim ya bai miksim long vernier scale ya, em. So namba tri em read vernier scale, em basically vernier scale em bai yumi kisim long lain we em i matchim stret. For example, sapos zero bilong vernier em bai yumi kisim main reading ya, em dispela main scale ya. Oke, nau yu muvim go liklik na yu lukim wanem lain em i in line wantaim main scale gen, em dispela nau bai yu kisim olsem em vernier scale reading bilong yu nau, em kain so. Na yu mas tingim dispela vernier reading ya, accuracy bilong em em 0.02 millimeter, em long dispela vernier ya, em 0.02 millimeter. Na sapos yu yusim long measuring, yusim inch, em bai 0.001 inch, em long vernier scale ya. So olgeta taim yu kisim hamaspela interval lo antap lo hia, o reading lo hia, yu mas timesim wantaim accuracy value bilong yumi. Em, nau bai yu kisim accurate namba o reading. Nau, laspela pat em yu edim main scale na vernier scale. Em. So, mi lukim wanpela example. So, em dispela em vernier, em ya vernier caliper ya. So, em antap ya, em inside jaw ya, inside jaw, na tambla em outside jaw ya. Em save measurim ol outside diameter ya, na antap em internal diameter ya, em kain olsem. So yu bai lukim, yumi gat locker stap antap, em long lokim, wanem ya, body na bai yumi kisim reading ya. Nau yu bai lukim accuracy bilong vernier scale tambla em 0.02 millimeter, bilong metric scale na antap em 0.001 inch, em long imperial scale, em kain olsem. Em kain olsem na laspela pat ya, em wanem ya, depth probe ya. So depth probe ya, sapos yumi muvim, em bai go longpela, em kain olsem. Oke, nau yumi traim mekim wanpela measurements. Nau mi traim measurim dispela outside diameter ya, bilong dispela sticky tape ya. Oke. Lukim. Oke, nau yu lukim. Mi lukim pinis, so yumi putim kam klostu. Oke, lukim, 90, lukluk gut ya, em bai 95 stret, em stret stret, so em 95. So main scale is 95 millimeter. So em stret stret, so yu bai just tok em 95. Yu no ken bisi long decimal nabaut kain olsem, bikos em stret. So main scale tasol yumi kisim em 95 millimeter em. Em kain olsem. O yu ken confirm tu wantaim centimeter ruler, sapos yu laik confirmim gut, sapos em 95. Oke. Ya, em, lukim. Em 95 millimeter stret, ya. Em. Oke. Nau, what if em no in line, a? Nau mi traim measurim inside. Oke. Traim measurim inside. Oke. Oke. Mi lukim. Em tu em 96, sorry, 76 millimeter. But yumi traim wanpela we em bai abrusim liklik. Oke, yumi lukim thickness bilong box ya. Staple ya. Oke, lukim. 10. Oke. Bilong box ya lukim. Oke, em mas 11, 12, 13, 14. 14 na wanpela liklik hap em abrusim. So main scale bilong yumi em 14 millimeter. Oke, nau yumi lukluk go wanem hap em bai in line stret. Kam, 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 kam. Kam long hia, em putim long hia, em bai, ating no yet, no yet. Em ya, yu lukim 6 ya, em stret. So yumi kauntim em. Olgeta interval em 5, 5, 10, 15, 20, 25, 6, 25, 30. So 30. So vernier scale, 30 times 0.02 millimeter, which is equals to 30 times 0.02, 0.6 millimeter. So 14 millimeter plus 0.6 millimeter bai givim yumi 14.6 millimeter. Em. So 14.6 millimeter, em liklik hap we em over. Okay. So yumi traim konfemim wantaim ruler ya. So yumi traim konfemim wantaim ruler ya. So dispela em 1 em 10, 1 cm em 10 cm. 1 cm em 10 millimeters. So, okay. Mi no lukim gut. Okay, 1 cm go So 14 na liklik hap. Liklik hap over em close to 15, so em 14.6 mils, millimeter.